Au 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 au. Halo adik-adik. Mari kita kumpulkan mainan yang ada di sini. Oke, kita mulai dari yang ini ya. Oke. Wah, ini ada kereta cepat. Wah, keren banget. Kereta cepatnya warna putih dan hijau. Mari kita masukin ke dalam keranjang. Wow, ini lihat adik-adik, ada mobil Lamborghini. Wah, keren banget. Mobilnya warna merah, rodanya hitam, keren. Mari kita masukin lagi ke dalam keranjang. Nah, yang ini adalah mobil ekspedisi adik-adik. Zero-emission vehicles like BYD's Class 8 electric truck. Lihat, mobilnya keren, warnanya putih, kuning, dan biru. Wah, mantep ya. Ini mobil penghantar paket-paket ya. Yuk kita masukkan. Wow, lihat adik-adik, ada dump truck juga di sini. Lihat dump truck. Wah, keren. Warnanya oranye, rodanya hitam. Mantap. Mari kita masukin lagi. Nah, ini selanjutnya adik-adik. Lihat, ini namanya bulldozer. Wah, keren banget. Bulldozernya warna oranye, rodanya hitam. Mantap. Mari kita masukin lagi. Wow, lihat adik-adik, ini namanya tembaja. Wah, keren banget tembajanya. Warnanya hijau, rodanya hitam. Mantap. Mari kita masukkan. Wow, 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 wow. Lihat adik-adik, ini ada bus polisi. Wah, keren banget busnya. Warnanya biru dan hitam. Keren. Ayo kita masukin lagi ke dalam keranjang. Nah, kalau ini adik-adik lihat, ini namanya mobil balap atau mobil F1. Wah, keren ya. Warnanya putih, hijau, dan rodanya hitam. Mantap banget. Mari kita masukin lagi. Wih, wih, wih. Lihat adik-adik, ini ada silinder. Wah, keren silindernya, warnanya krem dan silver. Mantap. Mari kita masukkan. Nah, kalau ini adik-adik lihat, ini namanya mobil airport atau mobil tangga pesawat. Wah, keren. Lihat warnanya, ini hijau, kuning, dan biru. Wah, mantap, mantap. Yuk kita masukkan. Nah, ini adik-adik lihat, ini ada mobil roket. Wah, keren banget mobil roketnya. Warnanya hijau dan silver. Wah, mantep ya. Yuk kita masukin. Oh, lihat, ini ada helikopter. Wah, keren banget helikopternya. Warnanya merah dengan baling-baling putih. Mantap. Ayo kita masukin.
Satu lagi adik-adik, lihat helikopternya kali ini. Like some kind of odd. Why would you want wheels when you have the ability to fly? Stop it, Camp! This is really serious. Ini warnanya hijau dengan baling-balingnya putih. Wah, keren-keren. Helikopternya mantep. Yuk kita masukin. Nah, ini lihat adik-adik. Ini ada bus Transjakarta. Wah, keren. Busnya warna biru dan hitam. Wah, keren banget. Mantep ya. Yuk kita masukin lagi ke dalam keranjang. Wow, lihat adik-adik. Ini ada kapal pesiar. Wah, keren banget kapal pesiarnya. Warnanya putih dan merah. Wah, mantep ya. Yuk kita masukin. Nah, ini lihat adik-adik. Ini namanya mobil damkar. Wah, keren banget. Mobil damkar tuh mobil pemadam kebakaran ya. Lihat warnanya ada kuning dan merah. Wah, keren. Rodanya hitam dan silver. Mantep. Yuk kita masukin. Wah, wah, wah. Lihat adik-adik. Ini juga ada mobil damkar lagi. Wah, keren. Ini warnanya putih dan merah. Wah, mantep ya. Yuk kita masukin lagi. Wah, lihat adik-adik. Ini ada mobil Tayo. Wah, lucu banget. Mobil Tayonya warna kuning dengan roda putih. Wah, keren. Yuk kita masukkan. Nah, kalau yang ini namanya mobil McQueen. Wah, keren banget mobil McQueen-nya ya. Lucu. Lihat warnanya merah dengan roda hitam dan silver. Wah, keren. Yuk kita masukin lagi. Nah, lihat adik-adik, selain mobil di sini juga ada motor. Wah, keren ya. Ini namanya motor trail. Wah, mantap. Warnanya kuning dengan jok merah. Mantap, mantap. Yuk kita masukkan. Wah, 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 lihat adik-adik, di sini ada mobil barang atau pengangkut barang, namanya mobil forklift. Wah, keren, warnanya krem dan silver. Yuk kita masukkan. Wah, wah, lihat adik-adik, di sini juga ada mobil roket lagi. Ternyata di sini roketnya lebih banyak. Wah, keren ya. Warnanya silver dan hijau. Keren. Yuk kita masukkan. Nah, lihat adik-adik, di sini juga ada kereta Thomas. Wah, kereta Thomas dengan gambar Tayo. Keren, warnanya kuning. Yuk kita masukkan. Wah, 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 lihat adik-adik, ada mobil molen. Lah, keren. Mobil molennya warna oranye dan biru. Mantap.
Lihat rodanya, hitam dan silver, keren banget. Yuk kita masukkan. Wih, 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 lihat adik-adik, ada silinder lagi. Proses pengaspalan ini sedang dilakukan. Kali ini silindernya warna oranye dengan roda hitam. Wah, keren, mantep-mantep. Yuk masukkan. Nah, lihat adik-adik, ini ada mobil ambulan. Wah, keren, mobil ambulannya warna merah dengan sedikit warna kuning. Wah, mantap. Yuk kita masukkan. Apa lagi ya? Wah, ini ada mobil Grab atau Grab Car. Lihat warnanya hijau dengan sedikit warna putih. Keren. Yuk kita masukkan. Nih, lihat adik-adik, di sini ada bus basuri. Wah, keren banget. Warnanya putih, hijau, dan hitam. Mantap. Lihat, mobil busnya warnanya keren. Wah, lihat ada bunyinya juga ini. Wih, keren. Lihat, lampunya pun menyala. Wah, keren ya. Mari kita masukin ke dalam keranjang. Wah, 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 lihat adik-adik, ada mobil tingkat juga di sini. Wah, keren banget, warnanya putih dengan roda hitam dan putih. Mantap. Ini mobil tingkat 2 ya. Yuk kita masukkan. Satu lagi. Oh, 2 lagi. Oh, yang ini namanya mobil beko. Wah. Keren ya, mobil bekonya warna oranye dengan roda hitam. Keren. Yuk kita masukkan. Satu lagi adik-adik, lihat. Ini ada bis oleng. Wah, bus olengnya keren banget. Warnanya ada ungu, biru, kuning. Wah, keren ya. Yuk kita masukin lagi ke dalam keranjang.